137 millioner koruunit katillugit aningaasat taama amerlatigisut meerarisap 18-inorlugit ukiullip toqunerani, meerarisap inersimasup toqunerani, angajoqqaat toqunerini, aapparisalluunniit toqunerani aliasunnermi ullut arfineq-pingasut sulinngiffeqarani, ukiup affaani sulinngiffeqartoqartalissappat aningaasartuutaalissapput. Naak aningaasat millionerpaaluit eqqartorneqaraluartut meeqqaminik 18-it inorlugit ukiulimmik annaasaqarsimasup aliasunnermi ullut arfineq-pingasuinnaat sulinngiffigissallugit naammanngerujussuartut oqaatigaa. Naammanngillat. Naammanngerujussuarput. Piffissarujussuaq atorneqarpoq. Uagutsinninngaanniit soorlu aliasunnermut tupaqqanerujussuaq qaangerniarnera sivisoorujussuuvoq. Inuugujoq, uani sapaatip akunnerani Qanorooq siulleq. Ilaatigut Tunumi imeruersaatit puukkuinik pisiniarfinnut ukiorpassuarni utertitsimasinnaanngitsut ukiortaamiilli utertitsisinnaalernikut takusaqarfigissavagut. Isiginnaarluarisi. 137 millioner koruunit, tassa taama aningaasat amerlatigisut qanigisamik annaasaqarsimatilluni aliasunnermi sulinngiffeqartarneq ullunit arfineq-pingasuniit ukiup affaanut sivitsorneqassappat Nunatta Karsianiit akilerneqartalersinnaapput. Aliasunnermili ullut arfineq-pingasut sulinngiffeqarneq naammanngerujussuartoq meeqqaminik annaasaqarsimasoq isumaqarpoq. Rosannguaq Rossen uinilu ernerminik siorna aasakkut annaasaqarput. Ernerat 16-inik ukioqarluni tupannaqisumik toquvoq. Pisup nalaani eqqarsarsinnaanngilagut, naluarput ulluinnagooq qanoq ingerlateqqilissanersullugit piffissaq sivisooq, taanna sungiunniarsarivarput aamma suli ullumikkut sungiunniarsarivarput. Kisianni suliffeqarfimminngaanniit imaluunniit inuiaqatigiinninngaanniit taanna akorneqarnerput pingaaruteqartorujussuuvoq, aamma taamaammat neriuppunga una inatsisissatut siunnersuutigineqassappat akuersaarneqassasoq. Nunatsinni qanigisamik annaasaqareernerup kingorna ulluni arfineq-pingasuni sulinngiffeqartarneq sivitsorneqassappat, tassa ukiup affaanut sivitsorlugu 137 million koruunit missaanni akeqarsinnaassasoq Inatsisartuni ilaasortap Peter Olsenip paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqaataani saqqummeqqammerpoq. Meeqqaminik annaasaqarsimasoq suliamut tunngasumik malinnaasuuvoq. Aamma naatsorsuutigereerpara taama annertutigipajaassasut. Kisianni uani soorlu inuiaqatigiinnut iluaqutaasinnaappat siunissaq ajunnginnerusoq atorneqarsinnaappat soorunami taanna uanga isumaqarpunga salliutinneqassasoq. Rosannguaq Rossenimmi ernini annaareerlugu sulinngiffeqarnissani pisariaqartissimavaa. Uagut annaasaqareernitta kingorna angajoqqaat annaasaqarnikut arlallit oqaloqatiginikuuagut, aamma taakku assigiinngitsutigut sulinngiffeqarnikuupput, ilai sivisuumik, ilai sivikinnerusumik. Uanga imminut eqqarsaatigissaguma qaammatit marlungajaat sulinngilanga. Taassumali kingorna suliartorama imaat tiimikka amerlisikkiartuaarlugit sulivunga. Annaasaqarsimatilluni ulluni arfineq-pingasuni sulinngiffeqartarnerup sivisussuseqarnerata allanngortinnissaanut pitsanngorsaaviginissaanullu Inatsisartuni siorna ukiaanerani ataatsimiinnermi Peter Olsenip oqallisissiaraa. Nivi Olsenittaaq assingusumik Inatsisartuni oqallinnissamik kissaateqarpoq. Meerarisamik 18-it inorlugit ukiulimmik annaasaqarnermi angajoqqaat sulinngiffeqartarnerat ullut arfineq-pingasuinnaaneri naammaginnginnamiuk taamaaliorpoq. Rosannguaq Rossenillu annaasaqarsimasutut isumaqatigai. Inatsilli malissagaanni ullut arfineq-pingasut kisiisa sulinngiffeqarnissamut pisinnaatitaaffigai. Naammanngillat. Naammanngerujussuarput. Piffissarujussuaq atorneqarpoq. Uagutsinninngaanniit soorlu aliasunnermut tupaqqanerujussuaq qaangerniarnera sivisoorujussuuvoq. Oqaloqateqartarsimanngikkaluarutta taanna tupanneq ajornermik kinguneqarsinnaanera takusinnaavara. Ukiuni qulini kingullerni meeqqat 18-it inorlugit ukiullit agguaqatigiissillugu ukiumut 17-it toqusartut Peter Olsenip paragraf 37 tunngavigalugu apeqquteqaataani akissummi allaqqavoq. Taamaammat eqqarsaatigisarpara inuiaqatigiit ajunnginnerusumik ingerlassappata. Ajunnginnerusumik ingerlassagutta makkua ikiorsiissutit saqquminerusariaqartut. Imaassinnaagami ukiorpassuit taava kingunerluuteqarlutik. Akisuninngortoq inuiaqatigiinnut. Angajoqqaat meeqqaminnit 18-it inorlugit ukiulinnik annaasaqarsimatillutik ukiup affaa sulinngiffeqartalissappata pisortanut 2,6 millioner koruunit sinnerlugit aningaasartuutaasinnaasut isumaginninnermut naalakkersuisup Jess Svanep Inatsisartuni ilaasortamut Peter Olsenimut akissuteqarnermini allaaseraa. Sinneri 135 millioner koruunit missaanniittut angajoqqaat meeqqaminnik inersimasumik annaasaqartut, angajoqqaaminnik annaasaqartut aammali aapparminnik annaasaqartut ukiup affaani sulinngiffeqartalissappata aningaasartuutaasinnaasutut naatsorsuutigineqartut. Og helt unge piger i Grønland. Det føles som overgreb, at staten tog min mødom. Spiralilersuineq pillugu suliami spiralilersorneqarsimasut Danmarkimiittut nunatsinniittut assigaligut ikiorneqarsinnaanersut paativeerussutaavoq. Kalaallit illuutaaniit Danmarkimiittunit ikiorneqarsinnaasut Danmarkimi nunamut namminermut peqqissutsimullu ministereqarfik innersuussivoq. Kalaallilli illui ikiuinissamik suliakkerneqarsimannginnerarput. Jeg hedder Naja Lyberth. Spiralilersorneqarsimasut nunatsinniittut ikiorserneqarnissaannut naalakkersuisut 800.000 koruuninik siorna aningaasaliissuteqarput. Nunatsinni arnat 77 ikiorneqarusullutik saaffiginnissimasut isumaginninnermut aqutsisoqarfik siorna septembarimi Sermitsiaq AG-mut paasissutissiivoq. Spiralilersuisimanermilu eqqugaasut Danmarkimiittut qassiunersut ilisimaneqanngitsoq tamannalu paasiniartariaqartoq Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz isumaqarpoq. Saaffiginnissimasulli ikittuinnaasut danskit nunamut namminermut peqqissutsimullu ministeriat Sophie Løhde Aaja Chemnitzip apeqquteqaataanut akissuteqarpoq. Dronning Margrethe sapaatiuppat tunuarluni kunngissaq Frederik kunnginngorpat taakkua marluullutik peqatigiiffiit nunatsinnut attuumassuteqartut illersuisuuffigisatik taamaatittussaassavaat. Peqatigiiffik Kalaallit Meerartaasa toqqissisimasumik inuuneqarnissaanik suliniuteqartuusoq Foreningen Grønlandske Børn Københavnimilu kalaallit illuutaat Dronning Margrethep illersuisuuffisa ilagaat. Danmarkimi peqatigiiffik Danmarkip nunattalu atassuteqaqatigiilluarnissaanik suliaqarfiusoq Det Grønlandske Selskab kunngissap Frederiup illersugaanut aamma ilaavoq. Taakkua tamarmik kunngikkormiunit illersuisoqaannarnissaminnik neriuuteqarput. Illersuisuuffiit illersuisuuffigineqaannassanersut qaammatit tulliuttut ingerlaneranni isummerfigineqassasut kunngikkormiut nalunaarutigaat. Uku nunatta amerivianut Great Greenlandimut piniartunit tunineqarpata 2024-mut kiffartuussinissamut isumaqatigiissut aqqutigalugu qanoq akilersorneqassanersut Naalakkersuisut aamma KNAPK suli isumaqatigiissuteqanngillat. Illuatungeriilli oqaloqatigiinnerat pilersitsiviulluartumik ingerlanneqartoq Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaaruteqarlutik allapput. Suli tamakkiisumik isumaqatigiissuteqartoqanngitsoq sukkasuumilli aaqqissutissarsiorneq sulissutigineqartoq inuussutissarsiornermut niuernermut aatsitassanut inatsisit atuutinneqarnerannut naligiissitaanermullu naalakkersuisoqarfimmi pisortaaneq Jørgen Hammeken Holm oqarpoq. Illersornissaqarfiup Kangerlussuarmi tunngaviusumik ilinniarfittaava soqutigineqarluartoq paasinarsivoq. Ilinnialerusullutimmi qinnuteqartut 236-usut Issittumi sakkutooqarfik ilisimatitsivoq. Illersornissaqarfiup ilinniarfittaassaa ilinniartussallu najugaqarfissaat oktobari aallartissimalersoq tikeraarratsigit taama isikkoqarput. Inuusuttut ilinnialersussat siulliit maaji qaammat aallartippat aallartittussat arfineq-pingasuniit 15-nut amerlassuseqartut kisimik aallartissinnaasut politikkikkut aalajangerneqareerpoq. Taamaammat inissat pilerngunneqartutut isikkoqalereerput. Ilinnialerusullutimmi qinnuteqartut 236-usimapput. Qinnuteqartuni 165-it ilinnialernissamut atatillugu misilitsittoqarmat peqataasimallutik. Tunngaviusumik ilinniarneq upalungaarsimanermut tunngassuteqartoq nunatsinni suliffinni arlalinni atorneqarsinnaassaaq, soorlu Kalaallit Nunaanni Politiitut qatserisartutulluunniit ilinniagaqarniaraanni. Tysklandimi nunaatillit tapiiffigineqartarnerat Naalakkersuisunit annikillisaaffigineqarnera akerleralugu nunaatillit nalinginnaasuunngitsumik akerliussutsimik takutitsinerat kiisalu Amerikamiut januaarip qaammat aallartilaaginnartoq avataarsualiartaammik inuttaqanngitsumik qaammasiartitsinerat maanna nunanit allanit nutaarsiassiinitsinni takusaqarfigissavagut. Uku nunaatillit traktoritik atorlugit Tysklandimi akerliunertik takutillugu aqquserngit ullaaq manna assersorpaat. Nunaatilinnut tapit Naalakkersuisunit ikilisaaffiginniarneri pillugu akerliupput. Traktorit 70-it missaanniittut Berlinimi aqqusinerni ippassaq sapaammi katersuupput. Tapit ilanngarterniarneqarneri nunaatillit orsussamik dieselimik pisissutigisartagaasa akisunerulerneranik ilaatigut kinguneqartussaavoq. Wir sind hier, weil wir demonstrieren wollen gegen die Steuererhöhungen. Ja. Akileraarutit qaffanneqarneri akerleralugit maaniippugut. Akileraarutit naapertuilluanngitsut aammali nunaateqarneq pillugu politikkip allanngortinniarneqarnera akerleralugu akerliussutsimik takutitsivugut. 9, 8, 7, 6. Avataarsuani misissuut Rumsundimik taaneqartartoq. We have ignition. Qaammammuliartaat inuttaqanngitsoq Peregrine Floridamiit ullaaq avataarsualiarluni aallartinneqarpoq. Misissuut qaammammut missaguni Amerikamit qaammammut 1972-imi mittoqarmalli aatsaat qaammammut mittoqaqqissasoq nutaarsiassaqartitsivik Reuters allaaserisaqarpoq. USA-raketsinik qaammammik kaaviiaartussanik ukiuni 50-ini kingullerni aallartitsisarpoq. Piffissami tassani Kina, Rusland aamma India qaammammut mitsitsisimapput. Amerikamiut avataarsualiartaataat Vulcan ukiut qulit ineriartortinneqarsimasoq atorlugu Peregrine igeriunneqarpoq. Peregrine 1300 kiiluusoq orsussamik sipaarnissaq pillugu piffissami sivisuumi qaammammik kaajallaateriarlugu februaarip 23-ani qaammammut mitsinniarneqarpoq. Peregrine ilisimatusarluni misissuutinik ulikkaarluni aallartinneqarpoq. Separation of both SRB. Nunarsuatsinni uteriarutta. Tasiilami sodavandit qillertuusat ulluinnarsiutigerigaat kitaata annersaanni ulluni makkunani alutornartuakkiarivagut. Uagulli sungiusimasarput puukunik utertitsineq ulluinnarsiutiginikuunnginnamikku tamanna Tasiilami alutornartuakkiaraat. Taamani isikkoqarpoq automatiuvoq aana utertitsiartortoq. Makku imeruersaatit puukui Tasiilami ukiorpassuarni amerlanerpaat eqqaannarneqartarput. Aana pisiniarfik tunuaniittoq utertitsisarpit. Nunatsinni utertitseriaatsip nutaap atuutilernera ilutigalugu Aikua klassi. Pilersuisup pisiniarfii marluusut ammanerinnaanni puukunik januaarip aappaani utertitsiffigineqalaavipput. Taakkartorneqartut aatsaaviitut 20.000-it taamanna taakkartorneqarput. Tassa imeruersaatit puukui 20.000-it sinnerlugit aningaasanngoraanni 40.000 koruunit sinneqartussat ulloq taanna utertinneqarsimapput. Tasiilami qillertuusap puukui kommunimut ukiortaanngitsorli utertinneqarsinnaareeraluarput. Qillertuusaq utertikkaanni 15 eurosissutaasarluni. Maanna qillertuusap pisiniarfimmut utertinnera 2 koruuninik naleqalerpoq, tamannalu alutorineqarluarpoq. Uttut taakkuaninnga puukut aallartimmata iiverparparparujussuit utertitsiartorput. Pisiniarfik uttut tamaat Puukuni ulertitsiartortunut ulukkaartimavoq. Taavali aamma Nærbutikkimi aamma uttut tamaat taanna eeqartuartimavoq. Ulukkaavittili ulertitsiiniartut. Uttut taakkuinnaanngitsut, uttuartaqartut, uttut manna tikittugut suli ulertitsiineq taamannaannaertaq. Innuttaasut qanga katersuillutik aallartissimanersut pilersuisup kangiani immikkoortuata pisortaata maluginiarsimavaa. Decembari iuttiartulersoq taakkua isaaniminngaanniit maani tikitsimalit ikkutsuinerata nalaani ilimagivara tattani ilimasuttut aamma raadiukkuppat tusaasimassavaa taava aatsaat ikkutsuilaraarnera kernasigi ilimagivara kalersuineq aallartitsimalissat. Imeruersaatit puukuisa utertinneqartalernerat peqqutigalugu nunaannarmi puukut takussaajunnaalissangatinneqarput. Tamatta imanna ertitseqaginnaarpoq, tattani mersortiaq aamma ujartortarsimassapput ulertilasaminni. Ilaa mersortivara kai ulertitsieraartarpoq alilorittugu uppalaaseq ikiartortugu. Soorlu taaminna. Pisiniarfimmullu utertitsisoqaqqaarnera puigunaatsorsiffigineqarpoq. Soorlu uttut taanna pisiniarfiup ulukkaartimaannaveqqissarput uttut suutii taakkua. Ingasattimi qaqujorujorujussuaq puukorparparpaqujussuit naliuk tamaat nipoqqalaaluttunik pivoq puigunaatsoorpoq. Imeruersaatit allallu puukui pinngortitami kusanarlunilu eqqissinaqisumi takussaavallaarunnaarnissaa tamatsinnut qujanassaqaaq. Qujavuguttaaq isiginnaaravit aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.